Oh, Pasig tayo dyan. Pasig tayo dyan. Alis na. Okay, Pasig. FX tayo, ma'am. Ma'am. Ma'am, FX. Pasig po. FX. Wait lang dito sa kabila. Kabila. Masyadong delikado dito eh. Oh, pasok. Sino ba? Kuya Pasig. Pasig! Aba, ayos ka para. Saan dyan? Oh. Oh, dalawa pa. Pasig. Ma'am, pakibuksan na lang dyan. Oh, okay na. Isa na lang. Alis na. Pasig. Oh, sakay. Alis na. Kuya Bayag. Saan to? MR Kuya, MR Sweets. Oh, sige. Mamaya, suklay ha. Sige po. Kuya Bayad po. Saan to? Pag-ibig po. Oh, may ano din yung suklay. Wala pang barya. Mapabara mo na. Sige po. Boss! Onting bilis, ma'am. Sorry po kuya. Kuya, tabi lang po. Sandali lang, miss. Doon lang tayo sa may tabi. May mga uhuli, oh. Miss. Sandali lang. Miss, saan ka ba? Pasig ka ba? Ay, hindi po. Hindi ako sumasakay sa pala rin. Ay, nako. Madaming ano dyan. Madaming mga pasahero dyan. Delikado to eh. Okay lang yan, miss. Hindi. Miss, saglit lang to. Pasig ka lang, di ba? O, malapit-lapit na. Sige na nga. Late na rin ako eh. Sige, bilis. Onting bilis, ma'am. Onting bilis. Eh, Saglit lang. Kolorong